Glódís Rún Sigurðardóttir og Salka frá Efribrú. Þeir eru svo nýkornir og braut að ég finn lyktin af stemmingunni ennþá. Hvernig var þessi tilfinning? Þetta bara ólýsanleg tilfinning. Þetta bara geggjað skemmtilegt. Þetta bara, já, ég ekkert smá ánægð. Svona eins og alltaf að því ég veit að þú ert íþróttamaður þá ertu búin að vera að hugsa í sýninguna og svona en gekk þetta ekki bara heilt yfir bara það ekki þetta biðu mikið meira allavega í forkeppni? Nei, alls ekki. Það eru svo litlir hlutir sem maður gæti þá kannski að fara nýtt í en svona heilt yfir þá ég bara svaglega sátt sko. Það smá sögulína í þessu. Þú varst náttúrulega fyrir 4 árum í 5 gang með Trausta hérna frá Þórðarstöðum og svona það var svolítið erfið upplifun gæti ég trúað. Já. Hvernig var að vera hérna núna og ertu ekki búin að klára allar skoðanir og svona? Jú, ég búin að því. Þetta alveg andstæðan við það sem að var þá. Svo líka því að það var kannski ekkit víst að þessi hrissa færi út og svona. Það var ekki auðvelt fyrir þig bara að vera þakklátt fyrir að vera hérna og upplifa þetta svona. Algjörlega, þetta stóð ekki til og það gerist mjög óvænt en ég myndi ekki vilja hafa neitt annar hross með mér hérna. Sko, þú ert að verða náttúrulega bara gríðarlega reynt ungmenni að standa hérna fyrir neðan og þið eruð að gera ykkur þetta sjálfar íslensku knaparnir áttu frábæra sýningar að fólki byrjar að klappa og stemmingin, er ekki erfitt að halda einbeitingu? Jú, en ég held að maður fari svolítið inn í bara svona búblu, þú veist, með bara við saman, sko, og hérna, þannig að maður, en það samt, maður fær samt svona pepp, þú veist, maður heyrir þetta alveg, en maður samt alveg einbeittur í sínu. Herðu, það bara, náttúrulega, þessi forkeppni var bara að byrja, en engin smá tala, þannig maður alltaf svona með hjátrúna að sjá eitthvað, en þetta, við erum bara býðið að sjá, hérna, úrslit, væntanlega, bara á sunnudegi, myndi ég halda. Já. Eitthvað þar sem ætlar að breyta eða bara byrjum á því að njóta þess sem búið fyrri hálfleikur tókst vel og svo bara seinni hálfleikur. Já, ég ætla bara að reyna að hafa gaman aðeins og njóta þess að vera með henni hérna. Hún bara svo góð að það ekkit annað hægt en að njóta bara. Innilega til hamingju, þið voru stórkostlegar. Takk fyrir það. Það var alveg geggja. Já. Á þessu landi er nauðsynlegt að dreyma. Að stilla sér upp við hlið hins ósnertanlega. Að halda áfram sama hvað. Öll afrek, stór og smá, í gluggaveðri hugans. Við þekkjum tilfinninguna. Sintamani.